sakét, deungon abang-abang, kakak-kakak, umi-umi nyang na inoe di Nisam Antara nyoe. Dalam hal bagaimana caranya supaya lé geutanyoe bisa sempurna dalam berhijrah memahami agama Allah yang sebenar-benarnya menurut kekuatan pemahaman yang neubri kepada geutanyoe lé Allah. Maka yakinilah, meunyoe geutanyoe malam nyoe tatanyong bak pribadi droe geutanyoe ataupun tamusyawarah deungon keuluwarga geutanyoe, sabab keuluwarga gob han jitu'oh keuluwarga tanyoe. Jai tanyoe juga hana tateu'oh keupribadian ureuëng laén, lé ureuëng laén han jiteumeung phom untuk keupribadian geutanyoe. Kalau seandainya kita bertanya pada diri sendiri, di ateueh janji nyang ka neumeujanji lé Allah nyang ka neupeugah bak geutanyoe, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun," jangan kamu mati dahulu sebelum kamu memastikan kamu itu dalam keadaan Islam. Bék ilée tamaté tawoe bak Allah meunyoe gohlom lheueh takeubah yakin nyang bahwa tanyoe nyoe, aneuëk tanyoe maté ka teuntée dalam Islam. Man kiban cara tapeuyakin seudangkan maté dalam iman, maté dalam Islam nyan kon pilehan geutanyoe? Geutanyoe boleh meumiléh, geutanyoe boleh beureuncana, teutapi keuheundak nyang seubeunarnya adalah mandum bak droe Allah. Kiban cara geutanyoe ék tateupeue nyang bahwa droe geutanyoe nyoe akan maté dalam Islam? Malam nyoe tanyoe Muslim, keuluwarga tanyoe Muslim, bandum geutanyoe tapeugah droe dalam keuadaan Islam, alhamdulillah, dan tidak ada orang yang menyalahkan perkataan geutanyoe. Dan hana hak bagi orang lain untuk menyalahkan geutanyoe. Dan hana manusia nyang sanggup memastikan bagaimana keadaan geutanyoe ke depan. Jangankan untuk memastikan orang lain, pribadi saja tak sanggup. Nyan di ateueh pertanyaan nyan nyang wajar untuk geutanyoe teumanyong. Tak ada pertanyaan yang lebih layak untuk kita pertanyakan, kecuali itulah pertanyaan kiban cara tausaha beusabe-sabe hadir dalam jiwa geutanyoe. Meutuléh dalam kitab Tanwirul Qulub, karangan Syekh Muhammad Amin Kurdi Arbali Asy-Syafi'i. Dalam kitab nyan, awal mula kitab nyan neumulai deungon pentingnya mencari ilmu agama. Yang kedua, pentingnya mengenal Allah dan Rasul-Nya. Yang keulhèe, tentang syariat Allah, artinya hukum fiqah. Akhir daripada pembicaraan Teungku dalam kitab nyan, lé gurèe geutanyoe berbicara tentang ilmu até ataupun ilmu tasawuf. Kitab nyan lebih mengarah kepada amaliyah tarekat Naqsyabandiyah. Maka salah saboh daripada ilmu nyang na dalam kitab nyan nyang neupeugah lé gurèe geutanyoe Syekh Muhammad Amin Al-Kurdi, bak bab tentang mesti geutanyoe akui dunia ini tidak ada faedah apapun kecuali yang bermanfaat untuk geutanyoe woe dalam alam barzakh dan yang akan menjadi modal untuk akhirat geutanyoe. Sehingga neukheun, "Ya ikhwani fillah, wahai saudara lôn nyang saboh akidah, wahai keuluwarga lôn nyang seuiman seuakidah, nyang sama-sama geutanyoe udeb dalam donya nyoe tamita meutuwah donya dan akhirat dalam ridha Allah. Fala ta'manu abada. Jangan pernah kamu merasa aman untuk selama-lamanya sebelum kamu bisa memastikan bagaimana tempatmu setelah engkau berpindah daripada dunia." Bèk ilèe aman até ngon ka lheueh rumoh inoe dalam dunia. Bèk ilèe teunang jiwa geutanyoe ngon sabab tapeugah aneuk geutanyoe mandum ka lheueh dimeukeuluwarga. Jangan pernah kamu merasa bahagia dulu kalau seandainya hidupmu tidak dalam keadaan kelaparan, selama menjalani kehidupan di dunia. Bukan itu target yang sebenar-benarnya. Bék ilée aman até, hai inong dan agam. Jangan pernah engkau merasa aman, wahai para pemuda, tentang bagaimana kehidupanmu sekarang di dunia. Tetapi, kamu harus selalu bertanya dengan jiwamu yang sebenarnya, bagaimana tempatmu setelah berpindah daripada dunia? Lheueh donya, lheueh udeb lam donya, na maté tanyoe sama-sama taéh dalam alam barzakh. Teumpat éh inoe donya mungken seugasien-gasien geutanyoe teungku hana ureuëng nyang éh langsong ateueh tanoh. Teuntée saja na lapék ruweueng teuh, ka hana kaso na tika. Tetapi dalam alam barzakh, bagaimana keadaanmu di sana? Dan kiban udeb tanyoe singoh bak uroe kiamat? Inilah nyang patôt geutanyoe teumanyong. Nyang keudua, nyang peureulée geutanyoe teumanyong, nyan ata nyan jawaban ujong. Untuk uroe nyoe, teukeudi tanyoe tatanyong lheueh maté tanyoe ataupun tanyoe pakiban dalam donya nyoe. Kalau kita baik, maka akan baik dalam balasan Allah. Kalau seandainya kita berbuat jahat, maka tentu saja akan neubri azab lé Allah. Man geutanyoe uroe nyoe pakiban nyoe? Nyoe ét malam nyoe ilée. Nyoe geutanyoe nyang na disinoe, ét malam nyoe pribadi tanyoe paki? Mak, meunoe mantong nyang lôn keuneuk peugah. Droen malam nyoe neuteubiet i rumoh, neugunci pintoe, neuyak duek keunoe ateueh tanoh, neuyak mita iéleumé agama. Nyang peureulée taneuk tanyong, aneuëk dara droen malam nyoe pat? Aneuëk muda droen malam nyoe pat? Seudangkan droen neuhareukat neuneuk peuseunang awaknyan. Uroe malam neuilah daya kiban cara aneuëk nyoe beubahgia. Teutapi di saat droen meurasa meudeurita, tak cukup amal keubajikan, adakah aneuëk geutanyoe nyoe meunjadi peundamping geutanyoe untuk tamita ridha Allah? Man, meunyoe nyan peurtanyaan malam nyoe teungku na jawaban. Geutanyoe ramé-ramé tacok keusimpulan tapeudong dayah. Nyang na bak u ka tajok bak u, nyang na kayée ka tajok kayée, nyang na bak seuntang tatemplah keudroe teuh. Dan bahkan lé geutanyoe tacéléng péng untuk tapeuna teumpat nyang mulia nyoe. Tanyoe ma, tanyoe yah ka tatem seumiké keu peugét dayah. Adakah aneuëk geutanyoe item jak peue han? Nabi ka lheueh neupeugah, gét hana gét geutanyoe, tergantung mau tidak kamu memahami agamanya Allah. Teutapi meunyoe geutanyoe ureuëng gét, sabe na watée, na keuseumpatan, neupeuluwah, neupeumudah urusan lé Allah untuk tajak mita iéleumé agama. Hujan, keugelapan, itu bukan alasan untuk geutanyoe mendapatkan ilmu agama, iéleumé nyang geuridha lé Allah, dan tidak akan pernah menyerah sampai dengan kapan pun. Itulah tipe orang beriman yang sebenarnya. Orang beriman adalah orang yang tak pernah menyerah dengan keadaan. Orang beriman adalah orang yang tak pernah mengalah dengan penuh dengan kekurangan. Orang beriman adalah orang yang tak pernah mengeluh dengan bagaimana kehidupan yang sedang dirasakan. Tipe ureuëng meuiman, kon tipe ureuëng plueng lam prang. Jangankan untuk menyerah, mengalah pun tidak. Jangankan untuk mengalah, mengeluh pun tiada. Itulah ciri-ciri orang yang akan neupeumulia lé Allah. Meunan cit gata nyang muda-muda, na mulia tanyoe bak Allah peue han, na gét geutanyoe bak Allah Taala peue han. Teukeudi meunyoe maté tanyoe malam nyoe, adakah nama tanyoe mantong teucatat di pintoe syeuruga ataupun tidak? Maka pertanyaan itu terjawab dengan keulakuan geutanyoe dalam dunia uroe nyoe. Meunyoe geutanyoe sabe-sabe tapeuroh droe dalam kawan ureuëng nyang ridha dengan keuputusan Allah, nyang mau terus-menerus untuk memahami bagaimana yang telah dijadikan sebagai aturan Allah, insya Allah tanyoe gét. Hana alasan, hana urusan bak geutanyoe. Ujeuen na payong nyang jak beuet, tajak. Le lampu na ginset. Lam uroe tarek na payong ngon tameurului. Meunyoe ureuëng gét, lam ujeuen geujak beuet. Meunyoe ureuëng meutaeut, i sampéng meulasah geuduek geupeuleueh lampu i rumoh. Pura-pura hana ureuëng. Nyan beureuti meutaeut. Nyan leubeh parah bak korona lawét nyoe. Nyan gobnyan nyang seudang diseurang oleh korona. Nyan jeuet toe-toe ngon ureuëng nyan. Meunyoe teukeudi toe, payah pakai pampers. Ha. Bék meuvirus itu. Sabe-sabe na alasan. Meunyoe ureuëng hana gét, sabe na alasan. Hana gét pane? Hana gét bak Allah. Tetapi ini sekedar gambaran dasar. Bék sampai tajak peusalah total cit. Kadang-kadang, igét nyan kon hana geujak beuet. Tetapi, na masalah keluarga nyang memang payah neutangani. Pakon lagée nyan tapeugah, lôn lam lawét-lawét nyoe mak dalam 2 thon nyoe, mungkin kehidupan lôn, cara lôn berpikir uroe nyoe beda bacut ngon awai-awai. Watée awai-awai lôn ék keunoe Nisam, daerah Nisam nyoe, lôn jak isi acara ureuëng droen, baik acara maulid dan acara-acara nyang laén, lôn hana payah dipeugah lé ureuëng laén, memang saya ini agak ekstrem ataupun radikal untuk menilai masalah nyang na pada pribadi lôn dan masalah nyang na dalam masyarakat lôn di Aceh uroe nyoe. Nyan watée lôn kalon keuadaan saboh-saboh macam, nyan kritis pikeran lôn. Saya selalu menjadi orang yang kritis dan siap sabe-sabe lôn kritisi di ateueh kebajikan, keubukon kebijakan-kebijakan yang ada. Bahkan, na lôn marit, meunyoe ureuëng han tem jak u seumeujid, han geutem jak beuet, ureuëng peulikot jamaah, gét nyan ureuëng beuh kawan dalam masyarakat, maka anggaplah dia mereka itu adalah pengkhianat. Tak perlu kita berlebih-lebihan dengan mereka. Nyan awai, barojih. Tetapi dalam 2-3 thon nyoe, lheueh keuadaan lôn lagée keuadaan lawét nyoe, lheueh lôn teurimong aneuëk yatim i dayah, lheueh lôn teurimong aneuëk ureuëng susah i dayah nyang saban susah lagée lôn jak beuet barojih. Lheueh lôn kalon ureuëng susah dalam gampông, jangankan geuéh lam rumoh geudong, meurumoh plastik kadang-kadang hana. Maka keuputusan itu beurubah. Lôn seuréng lôn teumanyong watée lôn treun-treun lam gampông. Watée kamoe ka seupakat péng ka na mubacut, lheueh kamoe jak hue céléng rata ureuëng meunyoe na peungajian-peungajian lagée nyoe. Lôn pakat panitia neutulông mé céléng siat lôn, lôn keuneuk lakée péng ubé-bé na geumé sajan geuh. Nyang ikhlaih geuh keu geubi, dang-dang gét akai geuh. Nyoe han tateu'oh peugah haba pih ngat peugah muphom. Ha. Sabab tamé le ngku. Makai brok. Kriet. Juwiet até, soe nyang kriet bubagaih maté ju keudeh. Keupeue ma ureuëng kriet lam donya nyoe sibok mantong sumak jalan. Cit tajak meukaleueng-kaleueng, meukaleueng-kaleueng. Nyang kriet-kriet nang ka jeuet ureuëng jameun geupeugah, "Si kriet juwiet até." Nyang kriet bagaih maté. Nyan haba ureuëng awai. Kon maté, kon maté tuboh, terkadang-kadang maté até. Ureuëng nyang ka maté até adak udeb that hana arti gobnyan dalam dunia nyoe. Han nyambong. Tak pernah menjadi penolong dalam dunia. Lôn tanyong bak ureuëng-ureuëng nyang memang udeb gobnyan ubong rumoh teuhah deuh ubong, bintéh, ho nyang tangieng deuh u luwa. Hana trok syahara geujak bantu. Watée tateumanyong dalam masyarakat geupeugah, hana peureulée tabantu ureuëng nyan u meulasah hana geujak, bak beuet hana deuh geuh. Dudoe lôn tanyong, nyoe teuma lagée ureuëng gampông peugah droe hana deuh u meulasah, hana neujak beuet, hana sapeue-sapeue. Ngon ié mata geujaweueb, ié mata meuléng-léng, "Nyoe, Abiya." Nyan neukalon, watée hana tem jak beuet, hana tem jamaah, hana tem ikot atoran gampông, droeneuh uroe nyoe keuneuk cit deuk-deuk droen meusoe eu that. Geujaweueb, "Kon han lôn tem jak, Abiya, lôn tem. Teutapi beuneuteupeue, udeb lôn siuroe lôn mita, siuroe lôn pajoh. Meunyoe uroe nyoe lôn hana lôn mita, berarti aneuëk lôn nyoe hana jiteupeue pajoh. Bék ilée lôn peugah lôn pajoh bu, meuboh bi kadang-kadang hana ngon lôn ruboh. Teukeudi meunyoe lôn teubiet lôn jak beuet, aneuëk lôn han jeuet duek. Neukalon di rumoh lôn hana listrik. Lôn duek bak binéh uteuen. Seuréng that óh watée raya ujeuen ie nyan itamong u dalam, lagée neukalon lé droeneuh uroe nyoe. Memang nyoe nunggu. Uroe lôn treun bak salah saboh rumoh nyang geupeugét lé BMU uroe nyan, bantai aneuëk, bantai ubit, bantai brok, nyang na biasa geuéh aneuëk miet gobnyan, ka timu nunggu. Ka timu kareuna ie ka itamong dalam rumoh. Nyan bantai nyan eunteuk gadée lom. Itulah keadaan masyarakat. Kritis pikeran teuh, pakon ya Allah lagée nyoe macam syedara lôn nyang na inoe di Aceh? Pakon lagée nyoe ya Allah umat Nabi Muhammad? Lôn nyoe umat Nabi Muhammad ya Rasulullah. Dubna salah lôn deungon droeneuh, hana lôn peutimang amanah droeneuh. Akhirnya lôn beurontak jiwa lôn. Beurontak jiwa pribadi. Dan óh watée dudoe, lôn ka lôn peugah, meuáh beurayeuk syedara meutuwah. Kon hana barokon lôn kheun-kheun keu droeneuh, lôn hana lôn tuoh keuhidupan droeneuh nyang seubeunarnya. Maka nyang taneuk peugah, jangan nilai kehidupan orang lain dari luar. Kalau kamu ingin menilai kehidupan mereka, cobalah kamu masuk ke dalam, periksa keadaan mereka. Meunan cit lé geutanyoe lawét nyoe. Nyoe lé geutanyoe ka tajak beuet. Ka na dayah inoe di gampông. Bahkan dayah geutanyoe iduek dikeue istana, dikeue rumoh nyang paleng beureukat. Alhamdulillah, blaih noe tacetak ahli Jumaat, nyan pat teumpat jak bak Jumaat. Nyan teumeujid raya ureuëng tan. Hi ju teumeujid dit ureuëng. Nyan beutih tapeuriksa saban-saban that treuk. Nyoe. Ha, nyoe kon kupeugah keu awak Alue Peupeuen, memang inoe teungoh tapeugah haba. Kiban tapeugah keu gampông gob teungoh tapeugah haba i gampông droe teuh. Nyoe kon na laporan. Ipat teubalée lôn duek, hana lôn tanyong-tanyong sapeue pih. Ci lôn ngieng hi nyan bak binéh kulah i rumpok meusiteuk, berarti kon jareueng ureuëng jak-jak. Sengaja tanyoe lôn lakée idin bak ureuëng nyoe, bak Abu i balée, Abu lôn peugah lôn jak bak kulah teuh. Peubuet lôn jak bak mon. Padahai keu kuya eu na meusiteuk bék salah peugah. Ngon peue? Pakon nyan ka lheueh ureuëng nyang gohlom lheueh. Ureuëng peugöt seumeujid ka lheueh, ureuëng tamong seumeujid nyang gohlom na. Hai teuroyong peugöt seumeujid nyan ramé-ramé memang hana cok upah teuroyong. Tapi na jih ié nyang guna jih ié sirab. Nyang hana ié sirab pane tak jak. Maka nyoe bak malam nyoe göt hana göt geutanyoe bak droe teuh. Na roh tanyoe lam kawan ureuëng jak beuet? Roh. Na jeumot aneuëk geutanyoe bak jak beuet? Jeumot. Mak, meunyoe droeneuh tanyong, "Hai Teungku, aneuëk lôn nyoe ibantu lôn uroe kiamat peue han?" Bék neutanyong bak Teungku, kon aneuëk Teungku nyan. Nyang tanyong, neutanyong jeuet, tapi neueu keu droeneuh. Meunyoe aneuëk droeneuh item putoe droe deungon Allah, meunyoe aneuëk droeneuh item jak beuet untuk ituri Allah, nyan aneuëk nyan neupapah, neujaga beugöt, neumeudoa bak Allah Taala beupanyang umu, beu-ék ibadat, ngat na manfaat keu geutanyoe singoh uroe kiamat. Teuma meunyoe teukeudi aneuëk na dua lhée boh, meusaboh Teungku han item jak u dayah, nyan ka jeuet tamusyawarah balek. Kiban tamusyawarah balek, peue tajok pulang jih keu Allah Taala talakée laén, ataupun taseutèl jih beujeuet keu buet. Nyoe malam nyoe ka tangieng, nyoe bengke ka na. Bengke, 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 bengke ureuëng. Nyang pa pintoe-pintoe duma, nyang teumpat kubah honda brôk duma. Le that modern. Nyoe insya Allah Taala, nyoe inoe teumpat tapeubeureh honda nyang beurmasalah ataupun kendaraan nyang beurmasalah. Bék trok ateueh tutoe siratal mustaqim. Hai tem plueng lé teuh. Nyang bak tajak ateueh tutoe pak maté. Igob meukarat ineuk jak kan leuboh meutulak deng ka maté lé u yup. Nyan meunyoe rhot u yup nuraka ju. Kon rhot lam krueng, meunyoe rhot lam krueng jeuet talangue nyoe bak lam nuraka. Maka nyoe neukalon jeupô, sabab meunoe jih nyang geubri lé Allah Taala, göt ngon hana göt, tateuoh nilai ngku. Sabab tanyoe watée tameudoa jameun, lé lakoe lagée nyan meudoa, lé peurumoh lagée nyan meudoa. Sigohlom na lakoe, sigohlom na peurumoh, itanyoe tameudoa, "Ya Allah," nyang lakoe-lakoe, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn saboh, nyang jroh donya akhirat." Nyan tanyoe nyang meudoa, nyang keu amin ka hana teusoe kah? Meunyoe awai kheun amin lé Iblih, nyan peurumoh nyang geubi hasil rekom Iblih. Proposal-proposal geutanyoe nyang teken Iblih. Nyan lheueh na peurumoh bagi, hana teudeungoe peugah. Tateu'oh rasa keudroe teuh maséng-maséng. Na lakoe, lakoe geujok lé malaikat. Nyan sit göt ju. Meunan sit aneuk, "Ya Allah, neubi aneuk keu lôn saboh." Meunyo geukheun lé malaikat, amin geukheun lé malaikat. Nyan aneuk nyan göt ngon ité ibadat. Tapi meunyo awai kheun, "Ya Allah, neubi keuturonan, neubi aneuk keu lôn saboh," amin iseuôt lé Iblih. Nyan man saboh jeuet keu buet. Kon pura-pura ijak buet, céléng-céléng adoe iphok. Alasan han sép chip. Nyan jiboh. Nyoe lewat nyoe hana teuh peugah abéh. Hah? Rupanya rusak ngon game leubeh parah daripada keunong sabé. Nyoe lawét nyoe inong agam tuha muda, raya ubeuet ureuëng lalée ngon game, geukheun lé ureuëng jameun, "Nyak, hana raya donya nyoe. Kangieng keudua uroe treuk, donya nyoe hana leubeh ubé paleuet." Ubé na raya donya, hana raya donya. Ubé na raya donya, ubé paleuet. Kiban cara donya ubé paleuet? Nyan ubé-bé nyan. Nyoe ubé nong keu donya ureuëng. Ha, tinggai paket beusép. Meunyoe sép paket, man saboh donya trok tajak. Sinyal beuna, meunyoe hana, nyan han deuh. Beusép sinyal, na paket, deuh. Beutôi-beutôi rusak. Ureuëng candu game uroe nyoe ireumpok brok eungkot bak itangen. Nyan lakoe droen jipo, kok parah-parah, ha. Titahôi kok teulat-teulat geuseuôt, pakon chip han sép. Bék lah meunan-meunan, akhlak cukup reuloh, lagée geupeugah lé gurée bunoe. Seumoga nyang tanyoe peugah malam nyoe, duek geutanyoe malam nyoe, ilôn lôn jak siat keu lôn tupat pat teumpat. Óh lheueh nyan nyang keudua, lôn jak saweue abu, lôn jak lakée doa, beubeureukat udeb lôn donya dan akhirat. Dan malam nyoe tameusapat lé geutanyoe inoe, teumpat nyoe ka na, tinggai sagai tapeuudeb peue bék. Ôt ka lheueh tapeugah udeb, ék jadeh udeb peue han. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée geutanyoe musyawarah, leubeh-leubeh geutanyoe nyoe mantong dalam suasana hijrah. Insya Allah, ala kadar ubena watée dan jeuet lôn peugah bak droeneuh, lôn ci peugah. Andai kata na watée ata nyan han jeuet lôn peugah, nyan beuna paksa that, teutab han lôn peugah. Pakon? Takot meutamah masalah. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang yang baik dalam ilmu Allah, kata Rasulullah, maka orang itu akan Allah Ta'ala mudahkan untuk belajar ilmu agama. Hana alasan. Jeumot keudroe, cit roh tajak. Itu calon-calon orang baik. Seumoga geutanyoe, aneuk geutanyoe dan keuluwarga tanyoe roh lam kawan ureuëng nyang gét. Kemudian, seulaweuet dan saleuem keupada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah yang telah memperjuangkan Islam melalui hijrah yang sempurna. Nabi tanyoe, Nabi Muhammad, adalah salah sidroe daripada utusan Allah yang telah mendakwahkan cara menyelamatkan iman dan Islam yang sebenarnya. Di antara cara peuseulamat iman dan Islam, dan lagée nyan cara nyang ka lheueh geukeubah, teuntée saja hana cara laén. Bagaimana? Dengan hijrah. Nabi ka lheueh neuteubiet dari Meukah neumé sahabat keudeh u Madinah untuk neupeuseulamat agama Allah. Dan malam nyoe geutanyoe nyoe inoe di dayah Sirajut Talibin. Ini adalah tempat, yang tempat inilah yang akan kita hijrahkan putra-putri geutanyoe supaya mereka lebih selamat dunia dan akhirat. Nyoe teungku teumpat hijrah. Dan malam nyoe geutanyoe mandum sedang berhijrah, walaupun sebentar. "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Kita keluar daripada rumah, neupeugah lé Rasulullah. Siapa yang keluar daripada rumahnya, tujuannya untuk menuntut ilmu agama, baik dia laki dan perempuan, kana kal mujahidin, maka kalian yang untuk keluar, yang keluar untuk ingin mencari ilmu agama, kalian adalah kal mujahid, orang-orang yang sedang membela agama Allah. Kamu adalah para pejuang, para tentara yang sedang membela agama Allah. Wa iza mata, mata syahida. Kalau kamu pulang menghadap Allah, meunyoe malam nyoe tanyoe maté tawoe bak Allah, teungoh taduek trok malaikat mawöt geucok nyawöng geutanyoe, teungoh tasimak beuet, teungoh tapeubuet ibadat, teungoh tadeungoe kitab, meuninggai, nyan maté tanyoe pahala syahid. Hana jadeh maté. Wa iza 'ada, 'ada bi ajran 'azima wal ghanimata. Panyang umu teumandum tareumpok woe u rumoh. Allah Taala neupeuamphon desya geutanyoe, akan neugantoe lé Allah keujahatan deungon keubaikan. Nyoe naleueng-naleueng nyang tanyoe gilhée. Angén, udara nyang beujalan bak malam nyoe di ateueh ulée geutanyoe. Nyoe tanyoe taudeb lam kawan angén malam nyoe. Taduek di ateueh naleueng, taduek di ateueh tanoh. Maka naleueng ngon tanoh diucab istighfar keupada geutanyoe. Ilakée bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon ubena desya hamba Droeneuh. Neutamah ubena keubajikan nyang banyak, neutamah keubaikan nyang banyak keupada hamba-hamba Droeneuh nyang ka geupeujuang agama Droeneuh, ya Allah." Wal ghanimata. Seuteulah geutanyoe ka geupeuamphon desya lé Allah, maka akan sangat mudah kita mendapatkan karunia Allah. Inilah janji nyang ka lheueh neumeujanji lé Rasulullah. Maka wajar gurée-gurée tanyoe ureuëng nyang leubeh muphom daripada geutanyoe, susah geuh. Watée neukalon masyarakat neuh hana teumpat meurunoe, nyan han teungeut geuh. Boh inoe meunoe cuntoh. Neuci kalon ateueh droe, neuci kalon di ateueh abu. Di abu dub nan tuha, dub nan leumoh neuka. Dayah ka na, teutapi watée geungieng syahara ureuëng syik neuh. Syahara nyang ka lheueh geupeusaudara lé Allah. "Innamal mu'minuna ikhwah." Susah. Nak meudeh kon jeuet, pat dayah di Keutapang ka na, tinggai neupreh sagai deh. Nyoe hana tatreun-treun, nyoe meuék rot abu keunoe. Nyoe abu ka geuék keunoe, nyoe ho reuncana ék lom. Reuncana neuék blah deh glé jih. Jak ju ngon icok lé rimueng. Susah neuh. Lé gurée-gurée tanyoe susah. Peue atra nyang susah? Susah kalau seandainya bagaimana nanti pada hari kiamat di saat Allah Taala geuteumanyong, "Sajan droeneuh, sajan gata na hamba-hamba Lôn nyang uroe ngon malam awaknyan hana jimuphom atoran Lôn. Droe keuh ureuëng nyang Lôn peusinggah iéleumé. Ada ilmu yang Aku titipkan padamu, kenapa engkau tak mengajari mereka?" Taneuk peugah alasan, "Ya Allah, ka lheueh lôn ci peugét dayah. Ya Allah, ka lheueh lôn peugét teumpat. Teutapi hana trok, ya Allah." Man meunyoe teukeudi hana trok, pakon han kajak trok u teumpat awaknyan? Nyoe keuh nyoe nyang susah-susah. Nyang jeuet keu susah ureuëng além-além, abu-abu tanyoe nyoe susah. Iteunak lé ureuëng, ikheun barangkapeue lé ureuëng, neupike susah geuh. Ha, meutamah seunang. Watée na ureuëng teunak geuh, watée na ureuëng kheun barangkapeue, alhamdulillah neupeugah. Boh inoe neutanyong lom. Para sahabat ka lheueh geubeujuang. Nyang keujeuet uroe ngon malam payah talakée rahmat dan seujahteura beugeubi keupada Rasulullah, beugeubi keupada para sahabat, dan beugeujok keuampunan keumudahan cara lé Allah, beugeupeumudah sigala urusan. Para ulama nyang tinggai dalam dunia nyoe, nyang ulama nyan ka lheueh neuakui lé Rasulullah, "Al-ulama'u warisatul anbiya." Waréh Nabi, artinya nyang menyebarkan agama Allah, nyang tukang peutrok amanah Rasulillah adalah para alim ulama nyang selalu tiap malam bersusah payah. Mam nyang neutanyong lé droeneuh meuteue. Pakon ilée teungku-teungku nyoe watée tanyoe hana jak, tanyoe nyang hana jak beuet susah geuh? Tanyoe hana taseumayang, tanyoe na dalam maksiat, ureuëng nyang buka aurat, padahai ka lheueh na dalam aturan. Ka lheueh na dalam aturan Allah, udeb lam donya nyoe tanggong jaweueb keudroe maséng-maséng. Man peue atra urusan lé ulama-ulama ataupun lé gurée-gurée ataupun ureuëng malém-malém, hana seungab-seungab babah geuh. Ék sabe geuuroh buet geutanyoe. Kon geuuroh tok, geuuroh teuk. Paré su-su geuh bak geumusu untuk geuhôi geutanyoe. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Padahai ka na ayat, "قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Na meudeh maséng-maséng kon uroh rumoh droe mantong. Kon ék nan toe ayat nyoe. Nyang geumuphom lé ureuëng malém-malém nyoe gobnyan ureuëng baca Quran. Lheueh geubaca geudeungoe, kon baca ayat tok hana muphom. Dalam surat Luqman, neupeugah lé Luqmanul Hakim bak aneuëk, dalam Al-Quran bak surat Luqman, "يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور." Lheueh geuuroh droe dalam seumahyang, nyang peurtama, tunaikan dulu salat. Benarkan salatmu. Kenapa? Karena sebentar lagi kalau usiamu panjang berada dalam dunia, kamu akan berhadapan dengan amar ma'ruf nahi mungkar. Peutrok amar ma'ruf nahi mungkar, artinya peutrok beurita basyira wa nadhira. Nabi hana geubi thom agama Allah Taala ka lheueh geutham. لا تخونوا على الله ولا على رسول الله ولا تخونوا على أماناتكم وأنتم تعلمون. Jangan jadikan dirimu sebagai pengkhianat yang mengkhianati agama Allah, yang mengkhianati sunnah daripada Rasulillah. ولا تخونوا على أماناتكم وأنتم تعلمون. Jangan pernah kamu menjadikan dirimu sebagai orang yang mengkhianati di atas janjimu kepada Allah. Nyang teuh janji tanyoe ngon Allah. Tanyoe watée ban lahé keunoe u dunia ka lheueh tapeugah bak Allah, "Ya Allah, neupeulahé lôn, lôn akan lôn ibadat, lôn han akan berbuat maksiat." Sejauh mana kamu bertanggung jawab? Saya akan menyampaikan amanahmu, ya Allah. Karena Nabi droen ka lheueh neupeugah, idroen, ya Allah, ka lheueh neupeugah bak lôn, "من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر فهو خليفة الله." Siapa saja yang mau menjalankan amanah droen, ya Allah, soe nyang trém peutrok amar ma'ruf nahi mungkar, maka ureuëng nyan khalifah Allah. Ya Allah, jadikan aku salah seorang daripada khalifah-Mu. Ka lahé keunoe u dunia. Lé ureuëng além-além bék tuwoe geuh di ateueh janji nyang ka lheueh geumeujanji deungon Allah dalam kandongan mak. Lé mak geuna iéleumé, ayah geuna iéleumé. Kareuna tanyoe trok keunoe u dunia nyoe teukeujot peue nyang tameujanji dalam rahim ma teumandum tuwoe. Teukeujot pakon? Kareuna ban lahé geutanyoe dalam keuadaan teukeujot seupôt that donya nyoe. Kareuna mata gohlom beufungsi, punyueng geutanyoe gohlom teuhah. Ureuëng dum ipeugah haba i sampéng geutanyoe watée uroe lahé. Hana tateupeue peue atra nyang ureuëng peugah. Geutanyoe tapike trok lam donya nyoe sidroe teuh. Ho nyang tangieng seupôt, nang keujeuet aneuëk manyak ban lahé teungku iklik. Na ureuëng hana geuklik, nyan meunyo hana geuklik berarti hana geutimang. Nyan hana geutimang, hana geuwarah, meunyo ureuëng na ban lahé hana klik, nyoe masalah di rayeuk. Pakon? Lain daripada nyang lain. Meunyo aneuëk miet nyang ban lahé hana iklik, meumasalah. Sehingga doktor anak, bidan, meunyo aneuëk miet han item klik, nyan icok aneuëk miet sintok-sintok bak teubiet su. Ineuk kalon normal ngon hana normal. Óh lheueh nyan, watée ka rayeuk, barô hana lé iklik. Itanyoe nyang ban lahé hana muphom tanyoe. Geubeudôh mak tanyoe geucok keusimpulan geupeudong dayah. Nang ka jeuet awak droe keu nyang manyak-manyak nyang teungoh beuet nyoe. Generasi-generasi nyang na inoe di Alue Papeuen khususnya dan sekitarnya, bék susah keuh. Óh watée ka na dayah lagée meunoe bék meupikiran. Pakon? Nyoe tanyoe geuneuk peurunoe cara ingat janji tanyoe deungon Allah. Lé ulama-ulama nyoe gobnyan na hadih nyang geubaca. Meunyoe ragu na talôn peugah, na kitab teungku ipat lam mantong. Hana masalah, kadang salah lôn baca, lôn peuleumah kitab that treuk. Hadis nyang neuriwayat lé Tabrani, Nabi neupeugah, "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Adak neuteunak, meusé malam nyoe neuteunak lôn, neuancam lôn, neulakée poh lôn, jangankan neulakée, beuneupoh. Meunyoe panyang umu kulét neupoh droe hana maté, singoh beungoh ék kupeugah haba lom, kupeugah haba lom. Neukheun. Nyoe meunyoe neupeugah haba lom kukoh lidah. Teukeudi lheueh neukoh meusambong lom, malam singoh kupeugah lom. Han lôn iem-iem. Dan kon lôn mantong, siapa pun. Lé teungku teungoh geuseumeubeuet idhôt lé ureuëng. Beungéh gob, geupeugah ata beutôi, tapi ureuëng nyang deungoe gobnyan hana aman geuh. Pakon hana aman? Kareuna ka treb geumeurusan deungon syaitan. Iblih beungéh, Iblih ka idoktrin gobnyan untuk beungéh keupada ureuëng nyang peugah. Sehingga iteunak, ibeudôh dong iteumeunak untuk diteunak ureuëng-ureuëng tem seumeubeuet. Meunyoe na teungku geuduek keudroe hana geutem seumeubeuet, nyan nyang nyoe. Nyan ka beutôi, nyan teungku nyan, nyan nyang bèrèh hana peugah-peugah. Pakon bèrèh? Sabab hana teuhah rahsia jih. Tapi meunyoe ka teuhah rahsia jih, nyoe teuntée saja akan difitnah macam-macam. Akhirnya, jawaban nyang peureulée tajaweueb, pakon lé ureuëng malém nyoe han geupiôh-piôh gobnyan? Nyang ka geuteupeue na amanah Allah, nyang ka neuteupeue di ateueh amanah nyang geupeubrat lé Allah, menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Kareuna hana mungken geujak rata rumoh, han sép malam geuh, han sép watée. Neumeuabéh, neupasang pikeran, neupakat ureuëng ramé-ramé untuk peuna dayah. Iya bu, ka tuha neuh. Neupeugét dayah lom. Pakon? Ngat mudah. Ngat mudah urusan. Peugét acara malam nyoe supaya ngat jeuet tasampaikan. Nyang patéh soe? Soe-soe nyang patéh. Nabi neupeugah, "Fawailul li alim." Pakon ureuëng malém nyoe geuseumeubeuet? Kareuna Allah neuancam. Meulalui Rasulullah Nabi neupeugah, "Fawailul lil alim." Celakalah orang yang alim. Kalau seandainya ureuëng alim han geutem seumeubeuet. "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Awai tamong neuraka ureuëng malém nyang han tem seumeubeuet dibandingkan ngon ureuëng hana muphom sapeue. Pajan ureuëng malém tamong neuraka phon? Óh watée gobnyan trok ureuëng gampông geulakée meulindong beujeuet agama, geuyue peubeuet droe geuh, gobnyan geupeugah hana watée, gobnyan geupeugah han ék geuseumeubeuet. Nyoe teungku nyoe beureumasalah. Nyoe, nyang ka na balong. Meunoe ju ngat mudah muphom ka, ilôn kon teungku bela-bela klub. Meunyoe nyoe, nyoe ju, meunyoe kon, kon ju. Dan ata nyoe teungku, nyoe lôn peugah bacut, nyoe hadih nyoe, lôn seundiri nyang teumanyong watée nyan bak Abu Tu Blang Blahdeh. Watée nyan lôn jak u dayah Blang Blahdeh lôn teumanyong, "Abu, nyan ti lôn kalon Abu, Abu sakét-sakét siat. Abu neuseumeubeuet lé siat, óh lheueh nyan kali 'oh peunama lom. Susah lôn." Sampoe bak saboh uroe lôn jak u dayah Blang Blahdeh, lôn peugah bak Abu, "Sang Abu, nyoe Abu bék lé Abu seumeubeuet." "Pakon?" "Buka tham lôn seumeubeuet kah?" "Peue tugaih droe keuh?" "Kon, kon tugaih lôn Abu, sayang lôn." "Peue teuma sayang keuh?" "Nyang keu Abu, teuh Abu woe seumeubeuet, óh lheueh nyan na Abu seumeubeuet nam dua uroe Abu ka tamong lé rumoh sakét. Óh lheueh nyan teubiet lom. Óh lheueh nyan Abu seumeubeuet lom sakét lom." "Pakri Abu?" "Ka treb Abu seumeubeuet, tham nyang hana Abu seumeubeuet hana peue-peue tham." Lôn jeuet jak peugah ata nyan, ata nyang keudroe. Lôn jeuet jak, kadang kala lôn jak, kala lôn peugah. Geukheun lé Abu, "Hai, bék ka peurunoe lôn hana kateuoh kah." Mudah kuawoe, daripada geupeuduek ngon tungkat nyan. Até meureumpok lom lôn peugah lom. Dudoe neukheun bak lôn, "Hai, na kateupeue kah? Tanyoe teungku nyang geubri iéleumé lé Allah Taala, tanyoe manusia nyang geubri iéleumé lé Allah, nyang ka geuhôi teungku lé ureuëng, meunyoe han tatem seumeubeuet, awai tanyoe tamong neuraka ngon gob, na kateupeue?" "Oh, hana Abu." "Nyang ka jeuet lé that peue kapeugah?" Teukeujot lôn. Dan lôn hana lôn tupat ata nyang neupeugah lé Abu nyan. Peue hadih peue kon lôn hana muphom. Lôn beudôh dari teumpat Abu, lôn woe u Mudi, trok keudeh u Mudi teungoh lôn duek-duek. Lôn cok kitab saboh, na kitab, kitab beuet Hidayah, Hidayah lam puasa watée nyan ngon Abu. Cok kitab nyan paih lôn buka, lôn cok kitab lôn buka, nyang kintang nyan keunoe. "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Hana, peue nan ni, hana teubayang lôn akan lôn rumpok ata nyang neupeugah lé Abu Tu. Sabab lôn lop pih kan meukasat. Paih lôn buka timang bak hadih nyan, dhueb jantong lôn. Peue nyoe mantong neupeugah lé Abu uroe nyan bak lôn? "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu," rawahu Tabrani. Pucat lôn. Lôn cok kitab nyan, lôn woe, lôn dari Mudi, lôn woe dayah Blang Blah deh, lôn meurumpok ngon Abu, lôn peuleumah bak Abu. Nyoe-nyoe nyang Abu peugah bak lôn uroe nyan. Nyang teuh nyoe, lôn buka di kitab, lôn peuleumah bak Abu, ka lôn tanda ôn, yo lôn ka hana meupat lé. Nyoe Abu nyan. Soe peuleumah bak kah deh? Soe peuleumah tanyoe bak gata? Nyang keu Abu roh lôn lôb-lôb, nyan ka kapatéh. Ka Abu, nyang ka jeuet bèk kapeugah haba nyang hana kateupeue. Beumaté lôn, udép lom, maté lôn uroe nyoe, geupeuudép lom lé Allah. Seulama lidah mantong jeuet lôn seumeubeuet, sabe-sabe lôn seumeubeuet, neupeugah lé Abu. Nyoe ban Teungku tanggong jaweueb ileumèe agama. Nyang keu jeuet i kamoe nyang ka jeuet-jeuet meuseumeubeuet bacut-bacut. Nyang ka neuakui lé ureuëng droen walaupun i kamoe hana habéh jeuet. Ubé-bé jeuet meuh. Apa yang bisa kami sampaikan tetap kami sampaikan. Neuteunak, neuancam, neulakée poh, beuneutimbak. Seulama mantong na nyawöng. Ateueh nama amar ma'ruf nahi mungkar. Tugas kami menyampaikan. Tugas ureuëng nyang ka muphom, geupeumudah urusan. Sampai neupeuhabéh péng neuundang ureuëng untuk woe dalam dayah. Kenapa? Supaya bék saban-saban tanyoe jeuet keu ureuëng tamong dalam neuraka. Pakon meunan ma biya sama-sama tamong dalam neuraka? Jibril na pernah neutreun jameun. Neutreun dari langét neujak meurumpok deungon Rasulullah. Neujak bicarakan lé Jibril, meunyoe teukeudi neuneuk seutôt pat beurita nyan, neubuka kitab Daqaiqul Akhbar teuntang peunciptaan neuraka nyang ka lheueh neupeuna lé Allah. Neutreun Jibril neujak peugah bak Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, sesungguhnya aku turun ke hari ini, aku ingin menyampaikan berita kepadamu. Allah Taala na neupeugét neuraka tujoh boh pintoe." Nyang teuh pintoe nyan neutanyong lé Nabi, Nabi mantong santai. Neupeurunoe lé Jibril, "Na neuraka pulan, neuraka pulen, neuraka pulen," ka lheueh nam boh. Neuraka Jahannam ka lheueh neupeugah, neuraka Lazza ka lheueh neupeugah, neuraka Hawiyah ka lheueh neupeugah, mandum ka lheueh. Dudoe bak neuraka keutujoh geuiem malaikat Jibril. Neutanyong lé Rasulullah, "Pakon neuiem, wahai Jibril?" "Hana peue Muhammad, bék lé lôn peugah, takot droen hana siap." "Siap. Insya Allah lôn siap." Ah, nyan kamoe ho celeng, ah. Pakat ngon ngat bagah ramé nyan diwang bak-bak thot sampai peunoh kotak. Ah, bék tajam-tajam that neujak ku di tham teumé teuh. Na ureuëng geupura-pura teungeut, nyang hana pura-pura hana teupeu, neudong beutrép ngon tatupat ureuëng kriet. Ha, neulakée bandum. Peureulée that, mak, péng tanyoe nyoe peureulée. Keu soe? Kon keu kamoe, keu droeneuh. Neucok péng nyan neupeusapat le that peue pantang payah tapeugét. Dan lôn keu seumangat ureuëng droen ka lôn patéh ka lheueh lôn ngieng. Neupeugah lé Abu lam sithon siteungoh lagée nyoe keujadian. Dubnoe balée teudong, nyan bilék, dalam masa setahun setengah, semuanya terselesaikan begini. Memang awak Nisam hebat. Nyoe ka tateken, ka hi. Ha, hi, nyoe lôn nyang hi-hi cit. Ha, nyang lôn akui, lôn akui. Óh watée lôn kalon seumangat ureuëng droen bak neupeuna teumpat nyoe keureupam-keureupum. Lagée lam filem, lagée lam lumpoe. Sithon siteungoh, i gob biasa teungoh sipat-sipat tanoh, i droen bilék-bilék ka na, yum lé ka glah hom. Pokok jih ka na ilée. Ha, peue keu malam singoh trok po jak lheueh siplek hom. Ha. Maka, tameudoa malam nyoe, beuna bilék neupeugah lé Abu, beuna bilék saboh gang treuk rot nan nyang lagée nyoe. Berarti sigoe rôn treuk sagai dapat sapat péng. Padub abéh péng untuk bilék nyoe, untuk bilék barô padub abéh péng. Berarti ka na ukuran nampak bak bilék nyoe. Nyoe keudub nan abéh péng. Meunyoe nyoe ék tapeugét laén leubeh nyoe. Nyang laén ék sit tapeugét. Teuma tatem ngon han tatem nyoe bak seumangat hijrah geutanyoe. Jibril dudoe neupeugah, "Muhammad, na saboh treuk neuraka nyang hana lôn peugah." "Neuraka peue?" "Neuraka Wailun," neupeugah lé Jibril. "Kiban neuraka Wailun dan soe tamong?" Neujaweueb lé malaikat Jibril, "Fawailun liman amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Lôn ulang sigoe treuk jipo. Nyoe sabab tapeugah haba malam nyoe, peugah haba masalah dayah. Meunyoe masalah dayah, peugah masalah neuraka biya. Fawailul lil alim, nyan saboh ata bunoe. Ureuëng malém ka na dan gurée tanyoe ka neutem woe keunoe nak seumeubeuet, gurée-gurée ka na ureuëng seumeubeuet. Nyoe tinggai geutanyoe ureuëng meuiman. Neuraka wailon mandum tamong. Soe-soe nyang tamong dalam neuraka wailon? Nyang phon tamong ureuëng bunoe nyang tapeugah. Na iéleumé han geutem peutrok. Geusöm gobnyan iéleumé. Nyang geuteupeue han geujeuet peugah, ya geukeubeungéh ureuëng. Nyan sama deungon han seb jantong keu manok potong. Na ureuëng bak nyang geuteupeue, tapi geupeugah-peugah hana peugah, meunyoe droe kan teupeue beu teukaru ureuëng. Diancam ilakée poh iték rumoh-rumoh teuh. Berarti nyan hana siap. Hana siap berjihad. Udeb lam donya nyoe na risiko. Luqmanul Hakim ka lheueh neupeugah bak aneuëk lagée tapeugah bunoe. Geutanyong lé aneuëk Luqmanul Hakim, "Ya ayah, keupeue teuma lôn jak sampaikan keubeunaran nyan? Keupeue lôn jak tham ureuëng laén dalam keujahatan, ipoh lôn, idheuet lôn beugi?" Neujaweueb lé Luqmanul Hakim lagée jawaban nyang na dalam Al-Qur'an. Peue neupeugah? "Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Masalah iteunak lé ureuëng, ilakée poh lé ureuëng, disakiti lé ureuëng. Bersabarlah terhadap apa yang engkau rasakan kepahitan dalam dunia. Karena Allah akan geupeuamphon desya gata. Di ateueh keusakitan nyang gata peugah, Allah Taala neuteurimong dakwah gata. Gata akan disakiti lé musoh-musoh agama. Meunyoe ka item sakiti lé musoh agama, ngon diancam meunoe, diancam meudeh, berarti dakwah tanyoe nyan ka geuteurimong lé Allah. Meuri musoh nyan ka teupéh, óh watée tatimbak ka keunong. Ma meunyoe teukeudi adak sidom ka lagée nyan cit, itanyoe tajak keudroe, sidom ijak keudroe. Nyan hana jak kab tanyoe. Ci meugileue eumpung jih, pasti kab. Meunan cit ureuëng seumeubeuet. Watée phon-phon béreh, watée phon-phon timang mandum ngon masyarakat. Óh watée ka treb-treb geuseumeubeuet, ka na haba lam gampông. Hai tabeuet keudeh nyang bolée nyan, pakon tiep malam geupeugah keu geutanyoe. Padahai kon, peue nyang geupeugah keunong gobnyan mandum. Boh pane na kitab khusos ilée gak peugah nan geutanyoe. Meuseu geuseumeubeuet kitab Imam Ghazali. Imam Ghazali pat gampông geuh. Pat geuturi geutanyoe, meugeuteupeue atan nan Islam inoe. Keubeutulan kitab nyang geukarang lé Imam Ghazali, ubena ureuëng brok akai lam kitab nyan na Islam. Meupeugah treuk gob kheun keu gob. Hana tajak kheun ata nyan. Droe ateueh sit teungoh meuurusan. Teungoh keunong teuh, tinggai meudalée. Na nyan seuréng, hana na beuet lé. Hai kuat beuet lé droe keunan. Pakon, hana gét sagai babah keu teungku nyan. Pakon, tiep malam surah keu droe ku sabe. Até geusimak kitab nyan, keu gobnyan sabe-sabe keunong. Pakon, ubena paléh na bak nyan. Mangkang keunong uroe. Lagée geupeugah lé ureuëng tuha, soe nyang pajoh campli ureuëng nyan keu-eueng, lé ureuëng laén geuhieng-hieng keudroe geuh. Memang hana roh gobnyan. Alhamdulillah, watée tajak beuet, na asoe kitab nyang langsong keunong geutanyoe. Kon plueng gu, nyan lagée ureuëng plueng han bak rumoh sakét, ka na ubat beudôh plueng. Kon meunan. Jibril geukheun, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Na tatusoe Muhammad nyang jatah tamong dalam nuraka wailun daripada umat gata. Soe Jibril? "Man amanu billah." Siapa saja yang beriman kepada Allah, wa lam yuqda biqadaillah, tetapi perbuatannya selama dia hidup dalam dunia menyimpang dengan pengakuan. Ureuëng meuiman ngon Allah, meuiman tok. Amantu billah, amantu bi kitabillah, amantu bi rasulillah. Bak babah peugah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mandum tanyoe tateupeue, tetapi yang disayangkan, pengakuan berbeda dengan perkataan. Meuiman bak babah, han trok keudeh bak até. Padahai iman lam até, Islam bak babah. Islam bak anggota, kiban nyang geukheun iman? Keuyakinan. Islam adalah perbuatan. Geutanyoe tapeugah tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon uroe kiamat. Desya mantong tatem peubuet, Teungku. Kita mengetahui dan yakin seyakin-yakinnya. Dan nyoe kheueh nyang geuklik sabe-sabe lé Saidina Utsman. Saidina Utsman bin Affan, salah saboh daripada khalifah, salah sidroe daripada khalifah nyang lheueh Rasulillah, lheueh Saidina Umar gobnyan gantoe khalifah, gobnyan sabe neupeugah, "Saya merasa heran di atas umat manusia yang ada dalam dunia. Mereka meyakini ada balasan tentang neraka. Mereka percaya tentang kiamat. Mereka percaya tentang syurga. Mereka percaya akan dibangkitkan daripada alam barzah. Yang saya heran, mereka yakin ada neraka, tetapi kenapa mereka masih berbuat dosa?" Nyan ék lôn pike lôn geupeugah. Geuteupeue na neuraka, tapi gobnyan mantong geutem mupat. Geuteupeue nyan desya, tapi gobnyan mantong geutem fitnah. Geuteupeue akan membawaki kepada kehancuran ibadat dunia dan akhirat, tetapi gobnyan sabe-sabe dalam bermaksiat. Dia percaya kepada Allah, tapi dia tak mau menyembah apa yang diperintahkan oleh Allah. Geutanyoe tameuiman keu Allah Taala bak peureulée-peureulée droe teuh sagai. Neupeugah lé Jibril, "Beurangkasoe mantong akan lôb lam nuraka wailun." Meunyoe peugah meuiman, tapi buet lagée kon ureuëng hana, lagée ureuëng hana iman. Tanyoe tapeugah tameuiman ngon Allah, seumayang that. Tapeugah tameuiman ngon Allah, maksiet uroe malam. Tapeugah lé geutanyoe tameuiman ngon Allah, janji Allah Taala hana tapatéh. Allah Taala ka lheueh geupeugah lam Al-Quran, "Wal asri innal insana lafi khusrin." Cukup ceulaka ureuëng boh-boh umu nyang geupakée kon untuk ibadat, ataupun nyang ada nilai ibadat, geupeuhabéh umu bak ata hana faedah, bahkan leubeh-leubeh masalah ngon geupeugah keu gob. Duek bak keudée kupi uroe-uroe malam, cukéh masalah. Peugét status nyang jeuet keu sakét até gob. Padahai ka lheueh geupeugah, nyoe media nyoe, HP nyoe geuyue pakék bak buet gét. Kiban bak buet gét, ci pakék nyang na faedah keu ureuëng laén, nyang jeuet keupada nilai menyampaikan agama Allah, menyampaikan dakwah Rasulillah, nyan nyang geuyue tanyoe keu ubena aéb gob nyang na dalam donya, tasebarkan lé geutanyoe. Nyan sama ngon tameuupat. Lawét nyoe meuupat, hana hék lé untuk jak bak jameun jaga, jeuet meuupat lam tika éh. Tinggai sagai tatuléh, ibaca lé ureuëng, nyan fitnah. Meunyoe teukeudi haba nyang tapeugah nyan fitnah, maka itu fitnah. Sama cit ngon namimah-namimah i luwa, adak kon bak HP. Tanyoe tapeugah droe tameuiman ngon Allah, aneuëk tanyoe hana iseumayang meusidroe. Tanyoe tapeugah tameuiman ngon Allah, Allah Taala tan taturi dayah ka na han tatem jak, maka kamu adalah pendusta. Peue dusta geutanyoe? Kita beriman kepada Allah, tapi kita tak mau menunaikan perintah Allah. Allah Taala ka lheueh geutham tanyoe han geubi kriet. Ureuëng kriet han tamong dalam syeuruga, hareuem tamong dalam syeuruga ureuëng kriet. Syuhun muta, itu manusia paling jahat di ateueh rhueng dunia. Kikir yang tidak ada rencana berhentinya. Rasa kriet yang kelewatan batas, nyan sama dengan akan durhaka dengan Allah. Maka syedara meutuwah, nyoe tanyoe malam nyoe meusapat inoe ramé teuh, na inong na agam, na tuha na muda, mandum na inoe malam nyoe. Ketahuilah, kita beriman kepada Allah dengan semangat hijrah, tinggalkan kebiasaan lama, tinggalkan kebiasaan melalaikan diri, tinggalkan lé geutanyoe lagée neupeugah lé Allah, "Wal asri." Demi masa, innal insana lafi khusrin. Mayoritasnya manusia calon-calon ureuëng tamong neuraka, kecuali dua lhée droe, illal ladzina amanu wa amilus salihat, nyang hana rhoh dalam rugoe, artinya hanjeuet keu asoe neuraka. Ureuëng nyang na iéleumé agama, geutem beuramal sesuai dengan ilmu, dia beriman kepada Allah, selanjutnya mau beramal yang saleh. Insya Allah, peue nyang ka tangieng lé geutanyoe malam nyoe, nyoe geutanyoe nyang rhoh keunoe malam nyoe, insya Allah Taala beurôh Teungku dalam keulompok orang yang menyampaikan dakwah Rasulillah. Nyan keuh jeuet para ulama, adak beurangkaban gobnyan neudhôt lé droeneuh, adak beurangkaban neuancam, han jeuet geupeubuet intan nyoe akan geujak ho laén. Oh, han iteurimong di teumpat nyoe akan geujak ho laén. Hijrah bagi orang-orang yang telah memahami agama, itu hal yang biasa. Nabi sendiri payah geukeubah gampông yah neuh. Nabi sendiri payah neukeubah gampông mak neuh. Nabi sendiri payah neukeubah keuluwarga besar. Keuluwarga ayah, keuluwarga mak neukeubah di Meukah, neubeudôh Nabi neuhijrah u Madinah. Na rumoh bacut, nyan ata nyang na dalam dunia. Jangan pertimbangkan kepentingan duniawi kalau seandainya berurusan dengan akhirat geutanyoe. Meunyoe na donya bak geutanyoe, nyang jeuet keu reuloh akhirat, donya nyan geuyue keubah. Mana yang lebih penting? Penting donya ataupun penting akhirat? Meunyoe tapeugah penting akhirat, nyan mudah that geutanyoe untuk tanikmati udeb dalam dunia nyoe. Selesai dumpeue. Insya Allah, tanyoe akan bisa tamuphom. Kemudian, nyoe ka rab habéh pidato, bèk na, bèk tahun. Rab leueng. Ha, nyoe ka sijeuem. Ha, lôn bri penghormatan bacut inoe kutreun ju. Ha, teulat that penghormatan goe, meunyoe pih na. Ha, ka rab dua kuari. Nyang geutanyoe muliakan, nyang pertama sekali, alhamdulillah, dengan takdir Allah, malam nyoe secara tidak terduga, Allah Taala neupeurumpok lôn dengan Abu nyang ka treb ka lôn cita-cita, tetapi waktu dan keadaan hana lôn tuoh peusiblah. Lôn keuneuk jak meurumpok ngon Abu ka dari uroe nyan, malam nyoe deungon hana teujalok lôn. Kareuna na lôn peugah bak ureuëng nyoe, lôn teupeue nyang bahwa nyoe teumpat Abu, teutapi keu Abu trok keunoe hana lôn teujeuet kheun jadeh trok, kareuna kondisi Abu dalam keuadaan hana sehat. Teutapi walaupun Abu hana sehat, malam nyoe neujak preh jamé, neujak preh kamoe dari Jeunieb. Alhamdulillah, tamohon bak Allah uroe dan malam, Abu beuneupeusehat lé Allah. Abu dalam keuadaan kureueng sehat, beuneupeusehat lé Allah, beuneupeumudah segala urusan ngat mudah bak neuseumiki, walaupun dalam usia-usia tuha neuh, dalam keuadaan leumoh, pikeran nyang na bak Abu tinggai sipeue treuk, bagaimana geutanyoe nyang na disinoe beumeuhami agama Allah. Meunyoe nyan nyang neupike lé Abu, wajar geutanyoe uroe nyoe beumeubeban até teuh, kiban cara teumpat nyoe beubagaih le. Meunyoe droeneuh sayang neuh keu Abu, bék neupeususah geuh. Nyoe pura-pura hana Abu inoe. Walaupun na, pura-pura hana na. Sabab neupeugah lé Abu nyoe, nyoe biya, lheueh neuék droeneuh, lôn lakée idin. Kadang-kadang payah lôn lakée idin lôn jak istirahat. Nyoe dak na Abu teubalée, lôn kira ka istirahat. Nyan hana hanjeuet lôn peugah. Meunyoe droeneuh sayang neuh keu Abu, bék neupeususah. Kiban cara teuma Abiya meunyoe bék susah. Putra nyang neupeugah lé Abu, beuneurumpok ngieng lah biôh treuk. Bék tapeukeucewa. Sehat naseb bacut, neumeuteuleuah ipat dari miyueb neuék keunoe, neujak eu geutanyoe. Padahai meuneuteubiet dan jareueng that neuteubiet. Kareuna hase neuteubiet, kareuna sehat neuh hana meuilét, bék ilét tapeugah neudong, neuduek susah. Kareuna faktor usia dan peunyakét nyang na bak Abu macam-macam, tameudoa bak Allah Taala, bék brat geuh gara-gara awak lôn peue-peue. Hai meunoe brat ié kolesterol neuh gara-gara susah neuh. Bak pakat peugöt dayah ramé-ramé, phon ilée ka tatem, tajak musyawarah keudeh bak Abu, Abu neumusyawarah bak geutanyoe, ka bérée Abu, meunyoe ka neueu lé droe kamoe tinggai meupeugöt. Óh lheueh nyan tajak saboh-saboh. Nyan Teungku, bék, ilôn han siap meunyoe meunan. Meunyoe malam nyoe neujak undang lôn keunoe, beurôh lôn, lôn ureuëng peususah Abu, hana payah. Bék rôh lôn, han tem lôn. Meunyoe bit sayang neuh keu Abu, bacut sapo, tapeubahgia naseuhat treuk. Neuneuk kalon geutanyoe, neuneuk kalon janji tanyoe. Lam lagée nyang ka tapeugah, tapeulheueh, beuneurumpok kalon lé Abu ata nyoe ka lheueh. Bék sampai neutanyong-tanyong lé Abu kiban ka ideh di alu peue-peue. Pertanyaan nyang na bék pertanyaan nyang memberatkan. Sisa-sisa usia Abu, beuneunikmati, neunikmati siat. Bék meutamah-tamah susah, susah siat ka susah lagée tapeugah bunoe. Cuman nyoe keuh, tanyoe malam nyoe tajak keunoe, tameuduek-duek inoe malam nyoe. Nyang tujuan geutanyoe, lagée tapeugah bunoe, nyoe teumpat nyoe tapeuseuleusai, kon keu geutanyoe, teutapi keu aneuëk geutanyoe, lheueh nyan barô keu geutanyoe. Alhamdulillah, ya Allah, nyang ka neupeurumpok lôn malam nyoe deungon Abu, seumoga peurtemuan nyoe beu membawaki rahmat keupada lôn, ubat até lôn dalam susah ngon meurumpok ngon Abu. Alhamdulillah, na meuhi teunang lôn daripada sigohlom trok bunoe u teumpat. Kemudian, takzim penghormatan kepada mandum gurée-gurée nyang na disinoe, kepada gurée-gurée lôn nyang na di teumpat nyoe, baik pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, ataupun gurée inoe dalam lembaga meutuwah nyoe. Kemudian, takzim penghormatan kepada Abu Raja Imum Syik, kepada Teungku Imum Mukim, selanjutnya kepada Teungku Keuchik, bandum gampông nyang na dalam kemukiman nyoe, dan kepada mandum Teungku Imum gampông, para ureuëng tuha gampông, tokoh-tokoh masyarakat, baik pemuda dan ureuëng tuha nyang na dalam daerah geutanyoe nyoe. Kemudian kepada hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, nyang ka neupeuphôi langkah untuk neulangkah keunoe. Selanjutnya istimewa kepada adik-adik, adik-adik remaja, aneuk-aneuk miet, santriwan dan santriwati, dan yang paling istimewa untuk semua para yatim, para piatu yang juga bunoe neujak bi keberkatan kepada geutanyoe, karena merekalah sehingga kita berada di sini pada malam hari ini. Pakon na khanduri malam nyoe? Karena na reuncana tabi keu aneuk yatim, akhirnya lé geutanyoe tareumpok peugét persiapan nyang leubeh, geutanyoe teungku meureumpok khanduri. Karena na aneuk meutuwah nyan, sehingga trok geutanyoe keunoe. Hebat ureuëng nyan teungku ngon geutanyoe. Dan meunan cit, tanyoe mak, tanyoe ayah, trak tajak keunoe malam nyoe pakon? Karena dalam lampôh nyoe, dalam teumpat nyoe, walaupun barô ban na, karena ada pejuang-pejuang agama Allah, itulah para santri-santri nyang ka neudaftarkan diri untuk neuduek dalam dayah Sirajut Talibin nyoe. Seumoga program dan reuncana geutanyoe nyang ka lheueh tapeugah-peugah dari phon tapeudong dayah akan neupeumudah urusan lé Allah, dan itu pasti akan mudah seulama keuikhlasan dalam até geutanyoe taleutakkan di depan. Man nyoe bacut. Lôn até lôn deungoe program bunoe. Hebat. Putra program. Inoe di dayah nyoe neupeugah akan neupeuphôi keupada mandum wali murid, neupeumudah untuk mandum para santri nyang mau mondok di dayah Sirajut Talibin tanpa dipungut biaya sepersen pun, teumasok biaya makan. Sidroe nyoe keunyoe kong nyang phon. Lôn tanyong, aneuk yatim. Kon. Keuthoe cit pre bu nyan, nyang tatanggong biaya nyan keuthoe. Tho-tho nyang tem jak beuet. Mam ayah aneuk miet jak beuet, abu-abu tabi bu. Nyan inan Teungku Talo geureutak lôn. Ilôn idéh di Jeunieb, nyang ka lôn ikrarkan, lôn peumudah ubé ék lôn peumudah keu aneuk yatim ataupun aneuk nyang hi yatim, keu aneuk mutui nyang beutôi-beutôi hana soe tanggong jaweueb, lôn piléh-piléh. Aneuk mutui jih kon aneuk yatim, aneuk mutui. Teuma yah hai kadang-kadang hana lé di gampông. Lheueh meuninggai mak jih, ayah hai ka geubeurangkat. Hana geuwoe-woe lé u gampông, tinggai jih bak nek. Nek ka sakét makét. Geucok lé keuluwarga, geuneuk peutimang gobnyan pih hana mampu, geujak jok bak lôn. Nyan lôn tueng. Lôn peusaban awak nyoe ngon aneuk yatim. Berarti awak nyoe pajoh bu bak dapu umum, bak dapu dayah, ataupun aneuk miet nyang yah mantong na, mak mantong na, tapi ka pisah. Lé mak hana meuho lé pat alamat, lé ayah hana meuho lé pat teumpat. Tinggai jih meuwét-wét lam gampông, daripada icok lé pancuri ulée geujak jok bak lôn. Lôn teurimong. Nyan kheueh 'et ukoran nyan. Meunyoe aneuk miet na mak, na ayah, na keuluwarga, na biaya, ilôn hana lôn peugah keu lôn bi makan i dayah. Inoe bak dayah tanyoe kaya hana kaya, gasien kaya, yatim kon yatim, siapa pun nyang jak beuet keunoe, nyang peunteng jujur deungon ilmu, jujur deungon Allah, jujur deungon amanah Rasulillah, maka siap ditampung di dayah. Jeuet tapeugah, lam sagoe nyoe, nyoe dayah nyoe, dayah teukaya. Bilék gohlom na, nyoe ka pakat tanggong bu ko, poh. Nyoe leh ko, di droe kaya ya galak ko nyoe. Nyoe tapeue tan pat taneuk bi bu. Pat bu, pat tapeue. Ilikot bilék nyan, bah na deuh ku ilong. Kan meunyoe nyoe jeuet. Nyang bi bu tho dah. Pané breueh, tho jok. Itanggong lé panitia 4 blang. Sampai salah-salah tanggong jaweueb. Kon lôn peurhot seumangat. Innallaha laghaniyun 'anil 'alamin. Meunyoe tameutungkat bak Allah, taneuk peumudah agama Allah, peue meusiribée droe ureuëng tabi bu, Allah Taala ban saboh donya neutanggong jaweueb keu droeneuh. Semuanya akan mudah. Maka nyang lôn keuneuk peugah, reuncana ureuëng droeneuh neuneuk peudong program nyoe, ketahuilah, siapa yang menanggung biaya makan, yang memudahkan urusan, jangankan biaya makan, bersedekah air satu teguk air, tameuseudeukah ié saboh babah keu ureuëng jak beuet. Nabi ka lheueh neujaweueb dalam hadis, "Man tasaddaqa ala talibil ilmi walau syurbatan ma, ka ambanal Ka'bata sab'ina marratan." Siapa saja yang memberi air kepada para penuntut ilmu, na aneuëk miet ureuëng beuet, até geupeugah ureuëng beuet hana meucé aneuëk miet. Ureuëng bak jak beuet majlis taklim saban cit. Itanyoe sira tateubiet i rumoh, tatiji ié kupi saboh plastik. Reuncana taneuk bagi keu ureuëng jak beuet i dayah, keu ureuëng beuet i balée, taneuk meuseudeukah ié keu ureuëng jak beuet. Jangankan ié kupi, ié putéh tabri keu ureuëng jak beuet. Neupeugah lé Rasulullah, saboh tugok ié tameuseudeukah keu ureuëng beuet, baik tuha ataupun muda, nyang gobnyan geutuntut iéleumé Allah supaya leubeh meungeunal teuntang atoran Allah, tameuseudeukah lé geutanyoe keu ureuëng nyan, beureuti ka tabela, ka tabantu teuntra Allah. Dubna geujok pahala lé Allah. Nabi neupeugah, "Ka ambanal Ka'bata sab'ina marratan." Seolah-olah tanyoe ka tarehab Ka'bah 70 kali. Tiga tameuseudeukah keu ureuëng jak beuet, saboh glah ié tajok keu ureuëng jak beuet, saboh tugok, nyan sadub pahala ngon tarehab Ka'bah 70 goe. Ka'bah irehab lé peumeurintah Arab sithon tiga, hana rehab tieb-tieb uroe. Bék neupiké nyoe tieb uroe gantoe ija Ka'bah, hana. Sithon tiga. Rab buleuen haji gantoe. Biaya rehab ratusan juta, karena nyan ija nyang meulat bak Ka'bah, nyan ija itam ngon tôb Ka'bah, nyan adalah sutra asli nyang hana ulat untuk ija nyan. Ulat sutra nyang toh beuneung hana pat laén, tok na di nanggroe Yaman geupeugah. Nyan ulat di nanggroe Yaman kheueh. Ulat sutra di nanggroe Yaman. Nyan beuneung-beuneung nyang na bak jih geucôb untuk bajée Ka'bah. Na iteureunak ulat nyan pat laén, iteubiet i nanggroe Yaman, payah pakék gaphan ulat meutuwah. Ninggai. Inan nyang ité udeb. Tika meunan rahmat Allah. Itanyoe ureuëng kaya inoe ini tham, meuseue. Reuncana taneuk jak rehab Ka'bah tiga, na péng ku hai peuidin. Nyan hak peumeurintah Arab, awaknyan pih mita pahala. Meunyoe 70 goe rehab Ka'bah, rehab lam sithon tiga, beuna umu 70 thon, beulahé tanyoe dalam donya nyoe dalam keuadaan kaya aju. Mai tanyoe umu 55 gohlom kaya. Kiban teumpok rehab. Na ureuëng kaya uroe nyoe beutôi. Na péng geuh nyan untuk rehab Ka'bah. Hana idin lagée bunoe. Allah Ta'ala adil. Allah Ta'ala akan geupeusaban pahala bagi orang-orang yang ingin berjuang mendapatkan ridha Allah. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Dalam donya nyoe na maté, na udeb, na udeb, na maté. Allah Ta'ala geupeugét perlombaan. Berlombalah memperbanyak amal. Meuleu-leu amai, kon meuleu-leu dosa. Dan meulagak-lagak amal. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Kalian supaya mendapatkan nilai terbaik, yakni akan geubri syurga lé Allah uroe kiamat. Nyoe nyang geuyue beurlomba lé Allah. Itanyoe na péng, tapi itanyoe hana jeuet tapeubuet ata nyan. Lagée contoh baroesa, taneuk jak u haji nyoe han jeuet tajak. Pakon? Hana peusawat pribadi. Andai kata na peusawat, han jeuet po. Pakon? Meupok ngon corona. Rhot peusawat u yup meuninggai teumandum. Han jeuet jak ipeugah. Ka keuh hana. Man 'oh watée hana nyan peue hana tadeupat mita pahala laén. Yang setara, yang senilai dengan haji masih cukup banyak. Pahala nyang laén nyang na inoe di gampông, nyang jeuet tapeugét lé geutanyoe, nyang jeuet beuramal geutanyoe untuk mendapatkan nilai yang sama. Insya Allah meunyoe tatem Teungku na. Maka ata nyoe barô tateumé mandum Teungku beutabeuet, taneuk peugah mandum inoe malam nyoe, han treb watée kada. Nyang reuncana taprogram lé geutanyoe. Nyoe ka awak Nisam tok 4000. Kiban ci jaweueb lé upah-upah bék salah kompanyo. Teukeudi meunyoe kumé awak jinie preh. Meuntreuk kamé breueh gampông. Sabab kan awak Nisam. Berarti mandum. Se-Aceh Utara. Amé teukeudi kumé ureuëng ideh Meulaboh kiban? Tho tanggong jaweueb mang preh cit. Ha, nyoe pat nyang kuduek ku kompanyo that-that bék teungoh ka tamilék. Nyoe meunyoe na dayah preh. Kumah hai dayah nyoe. Pakon jai that ureuëng uroe nyoe kon geujak mita preh, geuneuk jak beuet, tapi hana biaya. Uroe nyoe geutanyoe taneuk peumudah cara keu ureuëng jak beuet. Dan nyoe malam nyoe bék nak peugah eunteuk keu Nisam tok boh nyoe that yôh ku ilôn. Nyoe pat HP nyoe trok u Amerika deungoe. Nyan cukup jai neumata nyang ka teubeli. Gét that jai ka ureuëng komen pat dayah nyan. Pakon ineuk jok aneuëk kumoe ni saboh sabab preh. Bék singoh Teungku meumasalah. Nyan meumasalah pajan? Meumasalah watée tanyoe ragu. Nyang bék yo-yo Teungku. Ilôn, lôn rasa keudroe lôn. Lôn tanggong biaya aneuëk miet beuet i dayah. Nyan aneuëk miet nyang meunyoe teukeudi hana péng minyeuk, na péng, na yah ngon hana yah, hana masalah. Lôn peugah nyang bék payah jak woe gampông, péng minyeuk awak kah lôn bayeue. Walaupun teungoh hana péng sajan lôn, cit ka na cara untuk bayeue péng minyeuk awak nyan. Beurasa keu kitab awak nyoe keubloe kitab thon nyoe. Nyoe kareuna lam padum uroe teuk nyoe peuphon kitab barô. Peureulée péng 56 juta. Susah lôn hana lôn teupat mita. Sabab ramé nyang ék glah ataupun gantoe kitab dari glah 2 sampai glah 5. Ramé di reutôk karab reutôh droe nyang gantoe kitab. Na kitab Bajuri leungkap, kon Bajuri tok. Kitab glah 2, kitab glah 3, kitab glah 4, kitab glah 5. Kitab glah 5 sidroe-droe 1,5 juta habéh péng keu kitab. Mahli, Tafsir, Sirajut Talibin, Syarkawi, Hudhudi, Ghayah, óh lheueh nyan Sabban, Sirajut Talibin, óh lheueh nyan na Syarah Ibnu Aqil. Sabab di awak nyan ilôn lôn peusiab awak nyan ubé ék siab droe. Lôn mohon bak Allah Taala neumeudoa keu lôn mak, neumeudoa keu lôn bang gurée-gurée bandum. Lôn teungoh lôn mita generasi nyang akan melanjutkan pendidikan di dayah. Na nyan awak glah 5 nyan ramé aneuëk yatim dan aneuëk ureuëng gasien. Aneuëk miet lôn tueng keu calon ngon ukeue ngat na ureuëng seumeubeuet. Alhamdulillah, na meu-30 droe leubeh nyang ék beuet glah 5 kali nyoe. Na ureuëng padum-padum droe, cuman padum droe nyang hana bloe kitab. Aneuëk miet nyang na mak na ayah, ataupun ijih na kitab abang nyang awai, ataupun na kitab ureuëng laén nyang geubi keu jih hana payah bloe. Awak nyoe nyang bloe nyang payah tabloe kitab na meu-17 droe. Man meunyoe 17 droe, sidroe-droe mantong 1,6 juta, ka awak nyan mantong ka 25 juta. Pat tacok péng. Meuri buban lôn, meuri pikeran pulom lawét nyoe teungoh dalam masalah droe lôn. Ha, meuteungoh masalah pribadi. Ha, hék lôn bacut that. Tapi ngon doa ramé-ramé nyoe ka mulai na seumangat lôn barô. Reuncana uroe nyan hana lôn teubiet lé. Ha, teutapi kon keucewa, kon hana lôn teurimong. Teutapi nyan beureumain masalah peurasaan. Ha, masalah peurasaan droe lôn. Ka lôn cok keusimpulan lôn hana lôn jak sahoe lé. Berarti nyoe ka keu lagée nyoe ju, lôn seumeubeuet inoe i dayah, lôn hana lôn teubiet lé. Meunan lôn cok keusimpulan. Pakon teungoh kureueng seumangat lôn bacut. Teutapi alhamdulillah, dalam lheueh uroe raya keunoe, bacut-bacut karab normal keuadaan lôn. Ha, ka ék lah lôn teubiet, sabab beu lôn jak-jak, lôn jak keunoe nyoe lôn duek, inoe lôn duek ngon droeneuh ni tham kan. Lôn peugah haba ngon ureuëng droeneuh, nyan pikeran lôn keudeh uji niem. Pakon teuingat lôn keu aneuëk lôn kiban tapeugét lé. Man ka meuninggai biya pun na ingat, sabab ka meuninggai ka jeuet tinggai ku. Meunyoe ijak plueng-plueng pun taingat, meunan keudeh. Teumiké ju keudroe, man hana neuteurimong, lôn teurimong. Man pakon siti ingat-ingat. Itu buktinya saya punya perasaan. Kadang-kadang lôn klik, berarti saya masih punya air mata. Nan sagai. Teukeudi hana kuklik meuninggai aneuk ku, nyan pih kira lé ureueng lôn ka luar biasa. Meumasalah sama dengan hai aneuk gob tangieng taklik, aneuk droe teuh han taklik. Nyan cuman ata nyoe, nyoe lôn jak-jak nyoe sira lôn jak mita ubat. Lôn jak hibur jiwa lôn. Ngon teungoh lôn jak-jak lagée meunoe, meurumpok ngon-ngon, meurumpok sahabat-sahabat, peugah-peugah, geubri seumangat. Inilah, mak, nyang geukheun pakon bak seumayang manyét na doa, "Wala tahtimna ba'dahu." Nyoe ka rhot keunoe, ka lôn peugah nyan. Nyang ka jithé-thé pikeran teusinyal hampah. Teungoh Telkomsel ka idong Telkom, ka idong lé M3. Itu BXL lé meujan-jan gadôh lé sinyal teuh. Adak beurangkasoe na. "Wala tahtimna ba'dahu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tahtimna ba'dahu." Ya Allah, jangan Engkau halangi apa yang ingin kami berikan kepada jenazah itu. "Wala tahtimna ba'dahu." Jangan buatkan kami ini terfitnah.